Arakan की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अरकान के सिपाही, अपनी माँ। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya ekkán bicí guruttofúnno news loiyóre házir óiyi onorár muúntu. Zekkán néki Mog terrorist ókkole ekkán bóona ektiyar goijjé, e bóonagán onorá zani faijjó né. Ítara Mog bagir mazé, e terrorist ziín asé, iínor mazé maiyafuain ókkoló cámil goijjé, maiyafuain ókkoló asé dé zagar mazé. Ziín néki maiyafuain mara háiye, maiyafuain íinoré sibil fúcak ókkol gaar mazé diyóre, ziín néki dres accíl ítarar íinoré kúli loi félai. Éilla koumor muúntu, duniyair muúntu bóona ektiyar goijjé dé kiyén hoilé, ítara ARSA affúa ókkolé ziyán néki añárár garí maijjé, añárár manúic ókkol maijjé, iín manúic óilde pablik, én hoiyóre duniyairé zanar. Toi asóle Mog bagi, Mog terrorist ókkolé ziín néki hotá hoór, hotá iín sóiyi noó, iín búl hotá. Bibínno zagattú fúna zadde, kiyán hoilé añárár Bangladecór bodharor hañsé dé ótolla bóli fottí uggúa manúice zane dé zani faijjé, ar éilla manúic ókkol intí ziín néki ítarar loiyóre hassarbar goré dé manúic ókkol asé, iíne yó hoói fare dé hondilla yían hoilé, ziín néki ARSA affúa asé, ARSA affúa loiyóre e terrorist group loiyóre hoziya soillé dé yían ítarar mukí yó cíkar goijjé dé yían hodún maincóttu zana giyé. Hás gorí añára edún bazi goríle noóibo, añára Rohingya Musolman party zedún asé beggún ek óiyoré fottí ekzone ek hotát, ek zubanot óiyoré fottí ekkán hamoré zudi ki ettefak ettehador sáte goródde óile onorá añára hámaka incáalla kamiyab óiyum. Hás goríyoré onorá ar thanathanni nodiyóre añára nizor ek zat, ek koum, ek bái én hoiyóre fottí ekzone ekzonor gín ekzone maf gorí diyóre onorá beggúne añára Rohingya Musolman ókkol beggúnoré kuiththai loi zaiba bóli añí acá gorí. Kiyán hoilé duniyair Mog zedún asé, iín beggún uggúa ettefak ói zagói faijjé dé óile, ítara honó ek zat éilla yó noó, Mog, Samma mili zedún asé zeto dóronor, iín beggún ettefak ói faijjé dé óile, añára kiyá ói no faittám én hoiyóre nizor nofsóre háwala gorí di, añára ekzonor hásarot ekzonor norakíyoré, mani ki beggúne moidanor mazé ek solla ói lamile bicí behétor óibo.